continue ha yo ke sa isa continue nyima sa yo sa isa nyima isa continue drone sa enten ha isa continue ni whatsapp la sa na 30 minutes kere usenu manke mu poti mu nyanta lala men ka tum ko tali kodo korodi mon mu me yalo ko moti tilindi mo mu me nin ko do tilinde de takay ko ko yole ko lolon ni molu la te tela ye ko do di tela ni tilinde tela ta kay ko polole pololondi yena ka lalanda kam komin sama kamala bari jete bula bank account o yela because aya alon ko nin account o yelata pororondo be tiyaga akalla ta adama la wato men na kodo to kodi tebulu munal yalo no ko be adama use kan num bang wallahi i hakilo to moto men yalon ko ina katara ko ne ko e ka use le ala la martan man ko wati wallahi yari ko liyamira ko to lebe adama yuskan bari wallahi kullu kum fa yakun ayay tandile ko wallahi tabe bata men bela mbe jola fenne me yalon ko inene me yilla sabar jongo da malaka ko utenu ma ko no because ate fe nyuru de ya batunne adama ko no kanu ba ayakam without an iota of doubt aya kanu ba bari atebe ko puto ate ko mobe to yala mobe to yaka te usenu mampo do ko ten te fona adu alay men to ngara ni te ko te kala itala ka dube wallahi president no ya fala ko man satalla yudi fiye bataw batate man satalla ye atele mu da joramo ijufu kala wallahi kawando be keri kawando woni be keri ay modo taye pro kutuku kuri ta nyawum adaman kuri te bo adama to bara adama to wonno wota jinata wallal kon tol mustababo dam male ala man satalla wo kala man so londile kata ka farfa to ngole ba wallahi ata konnan te wata kala bara hana konnan kewta ka ti fanan isalon ko ba dida mo la prum na kawandi momo be tonna la kawando da yena ko la kawando momo be tonna la man sakale yena ko la man saya bare ka ko kon tebe man saya la to la ninnata be talu ke mo baro be nyine kele ta man saya to fete am man satalla ay tan de akel zamba talu mala marchandise le ni momo ya tar tajirinte ya wallahi ibadi and that applies to hali yudi sika dingol ko the same thing nin to ka sidin ka ko ni winta binde soron na de nyile kele wallahi ni ne ke budi ba ka na daji wallahi adu ala be be dola ya nuru man ko ba ko marala ni munata ku nyaaro la ku tenu nata ku nyaaro adu amake modi ni ya to nyanta lala le take ka lala ko don kodo mo kana lala wala kata benya ya je ito ko sai mini dano plan to adama la ko iba no ma wala timal tan adama la ko min ka ko lan na ko la wala na ya tel lan na pala to imaje na ku jella dunda wallahi yinna ku jella dunda ko to pala to ya lon ne ko ta da fam ya lon ne fanan ko nin sula ta ko do nin ta kan ba yus mo la na ayala ko do di molla ya ne fanan ko nin na ta kan sadada nin na biya ta ta do mala ala talanta ku senu kundi wala abe wala protection wala because sumu kala ku ay line of mudle fa a desperate la nyame wala fana be desperate wala nya ay alon ne ko naye wol ki tuba budu ni tata jannaka puta ate ma ibare do mala ya bara alon ne ko ni adama na to be dum na budo ko na ta budo ko na ay dum tala ci fator mo tata ka yema yudi pinkol nan man da fi mole ku sen fa la sa ay ka jami'u kuna ko mu imamo tali ya be fara ba ma wallahi aya tabu di mo ko but as long as far as mo iko be ni public office iko te mo le civic la mo be scrutinize lele mo be criticize lele adu mo be
lon na lay telan jumat kon na la gujurat moro lon ñane man tay am ka porté gujurat man tay am ka porté nda gujurat ibita gujurat dorom ibe la ko be ñaan wallahi mata ya man tay ka porté wala ko mu ka porté dara do mu ka porté mo kende ya mu ka porté wallahi bari hakkilo tum moto me yalo ikaju tu ala ñun man gin itu ta ñinal al man tutala mu'mina hani kili na ya man sayandi al kana ju na ya tilman hani ya jamani ya jantol ya ko ay daji kol men ko wala nan nako wallahi salum bina ko nan tole ya le na siki mali wulital ika ko moli ko ha muna na ni APRC betala al ni bita ko li sonola nko da boy APRC engagement o datile since 2017 ni me yen soso ni tafaniya political faniya nan bangala fatena ka set ni fidi jame ka wewe tek I was one of those people tell me alon control the fidi jay engage wallahi nte de toko mo doli be ko nyawun tale ko toko bi because wol wuliya ko Facebook ko ka be ka won mo doli ba ko non sol fanan toko no bebe UDP la dolu ñawun tale ko fo wala hani la siri wara wudon taje wonta wala pour tan wala na konta talu taba sibin jay enje pour na UDP ñu ñon double standard ñu ñon nafiko ida kane ka ko mola ka kana APRC enje nyama nafiko le mudu ni haklo ba ka wado mod sabal kaka NPP supporti no tolle ka wuri ibala na talo post le banenna iba fala ko no imaji e jibere mod sabal me bandin kolu nan ay mandin kol banen yankuba dabole saferol ke sedli wole saferol ke an mo jaman about no mod sabali bi ko wala mula fenko dino manam fo jata nyaadi la mo ko sika to do la fay mo bi kam mem fahamu no bi ye wala kele da baluti wala mu president jabi laluti wala kam mod iko wala kam mod bondi NPP ke samba UDP nyima ibe gambia banko kanna fo wobe kerin na banko mollel kabo NPP bari tirisaba koma namoyde fenke jini yo malo ka fanyadi le no GDC lawo PR wonin akaya musu dole bondi NPP kasamba GDC bari no amang montro wat flasi muso finda kay fani alfa da kayta apologize sidin jay biya muta ala jabiru betata baka ay meyitan dila ko GDC yela pati yo fayena lay kan NPP kan bari ta makati baynola ebe damin do sansa ande maje wala katinne be kumal fala mente kere bara fana na da daro keda ko muso nyin kema wala kana alkaliyala bari no politician o dolbe je wala ni wuli ya da hanna tara non ko dunia kay no be kamera ko fani ala so ako wal alkaliya sito ma so muso nyin sila da ne wo nen atatura GDC man sakunda to kala alkalode wala akinde no wo murunta NPP bar wona ata GDC fo man sakunda ka alkalo ke diya ku ya ko nyanta kala nyinati ba fo ta men ko adam bar wo man sakunda be Gambia ko no ba aka wo man sakunda be Gambia ko be bi men do ba so kam men fanam fo ko mollel kabo UNPP kata UDP fo wol be terin Gambia bang laftale no yeni ha yalon salu hani misal fe fa wole be ke hani kada man to ka fan yandi polo jang kana continue salu ban hani misal fe fa wole be ke nin ton ben yunna GDC lan kan yun GDC la mo keme guli kili mo le wallahi ya ko mo ka kilin salbure ita ka NPP jamin tole ka yim pati wol momo ikela kilin salbure no ni mo kilo mo bon di salon ko mo kapu jam ajamal le bo ay tol mu ka sardino ma ni ba katam ba tol ko wallahi ya adam sardino la dia kala li bula kala randa ko mon ma ulela tol su kula ta mon la men ya non ko te value in the society, they valued in the society moli e kala mutade moli ya don ko wol mu kanti le di mandam kanti yalla moli ya don ne fanan ko Allah fil nyama wole wol dolta bari be mudane na nadia ta ale adu moli fana ya don ko banku do ko be dennale kanyim banku do ko Usainu Dabo la mansaya
wota tintina nyimban kumando wallahi wallahi nyimba bina jelale ay mañan nenke ila teba afon anila dinno bondin ke weta ma na ko yande dala saka ke baba ko min patu kono albina jelale ko gambia la hasido gambia jawo mu senda bon wallahi min patu fanan kono albina lonnale ko president adama paro atele man sati me yan ko wala kilinta min patu fanan kono albali jelale ko momo ite ya don ko inna tajin government kono inna tajin government o kono ne gambaro na e fobula bari ata dino na tawana man kala political genti amal na pilay wallahi ya yimba kono ibina jelal ko do ko kumbe yanon ko asopta anyanta ka nyaton ka nyanna amana ka male ka fanyadi le anyanta ka juruwa na te banko ka senu dabo ya kraile pour ka kasimolo abe kan yimba tu fanan kono alina jelale aya fan nimi sandida men ani ya fan nimi sandida men ye nyoni mi sandida kala bi aya regret wallahi wallahi madam mana ka mudna do mudla wala mtoñate walantina ñimma mbe korontoring mbe lafla ka fo ministre ko next month na ending pour aseninu commande kode ke nim président aussi pa tout e kacha nem pa tout kacha da wato la nyamira de UDP parti yo nyanta tela o tumolla bari mennu ko be sularen ka toñal long adu be sularen pour yamo président fon newonela pan touré ni wonata dawe folalde a bebe koylale minunu dunda man sakunda kono nyaadile yemina sulu saji maya ke man sakunda kono birin sunyaro la karo lande bang fokay no dipart bedol kasara kana fulul sunyan ko ke la masimalel se la patiyoliye kata mitin dal to UDP mitin dal to kam minel foto ni mol ka kullo minella ila mina kullo to audio findira al babe moy la patula wala yatinna le sularen patuya so nyima ya an be jaman konton na bake jaman kali ni fatu be kala bom telole ni fatu kala ye tom wala ye continue la kajere te yale kamel la gambia di ngodo wala muto nyaade ni fatu ba wanyari la ko annene man gambia kan aya kuma man ta yale kan ni fatu fanambe wanyaru dol natila wallahi mo dolu nim malobe kere wol be ko ngula ba wala muto nyaade ko ta salum be bulale ni chairman fana ko continue baya fana bi janne pour ate ko dol kafu bari ayem bala fa baake ayen niye tora ayen dimi be kampari bari na kampa fana alhamdulillah rabbil alamin adango doya ta kafu president pintata da diamusa adu gambeno jang yimban ko kanja UDP mo nyawunta wallahi ni ko nyawuntela munen wol men kala mulu kan wota sonna ye karta yadi da bula putta boy wallahi nyina mu adu afoy ko ntol ning APRC la coalition bariya nyata wajela ko be fala kumbo la bari bo wajela ngai bo kala ta ya dam hale batuna atete lo ya ala barakata abaraka nyima thank you so much I'm content baake so kiaman fanan peranata mbafla jiber la le santen nyima la pare la santen so na kiaman na suru lamin isdemba pura fanan se kacha molie ay president na interview je nyaadile nalo akeda do ko lunguna la bari nalo kabe wato tal la pour ka bela moy akeda fo awasle la nak ado ko ko men kacha da ko ma kiaman ko ma kaytan ko Ibrahima Dibade ay kumo dol tonya en la moria kulto president kumo mennu fo adu wesenen dol ko yara fa nyim president bi ka fanya fo kuma njaraay ay finda kuma fo mole mem man ke tonya de bari ko di ko nyima ka fo e ko e moro menjo ni ngay kityo kunda fa lale Ibrahima ko atale nata o kodojo akwata atale president ko pour president a dondo atale nata o kodojo woto way tan ko yara fan tonya be daminto nim president bi ka kuma kundam fo moy dunia man jara kuma kensen fo mode bar mista kiaman lafta men fule drom pour ya fa jiber lali yete president na kunun interview nyi je nyaadi la wala yala badi ya ka ta nyi je nyaadi la salu ni barabake abaraka bake
so adding me on Bella Jibela Be Contona for thank you very much. Be congratulate Yalong Abedamin Kuroka Senia Kudlale. Be political walinka nesai ando abe petala Gambian Uriano Munaket. Many kasi kabo halbe UDP le fengo real samba NPP. Ntol fengo man samba NPP. Tonya keso le ntol samba NPP. Okay, but nina rajibe kunu interview akumata bakele. Mantra nun to kudla because mbe holiday le. Sorry. Adu 100 minute killing of mandango interview to. Kamala ngalu ne mimbe reveal kan. Okay, but nina so at some point I was very emotional. Yeah, I know for all of me. Manding call coming for Salu, Susembe Kokalela. Sailing up because just one baby Kalunta Punyana. Wala Mutonya de. Ala Famala Kero Mint Nita Koeta Wokela. Ko Mero Afunyami, Naku Kulikolata Kul, Ikun on the Kafit, but I did Alataka Kel. Wallahi, Yanamutonya. Presambaro resistance means short, and I patient means short. Even at party level, many along could be Kadundajeko, Nim President of Mr. Dabo prison at the time. Mr. Dawola family Renyanta Lola to be at the forefront Kajeko, ye more fast I mean Lota UDP Toyala, Puru Ajibeko, La Fadaming of Raji. But Drongan Lotura UDP la quarter of Yunbe more killing all Lamas and Dor, Numatra Gambia interest to woman capit. Because Nina Rajibe Patiomial and Salim, Niatra Biram Jang, Labour Party. Nim Momo and take a wall support Angalter, Nim Momo contester, Iman Ganyeka, you step aside. Modoelo. Wallahi. But you did becoming chuk for B, more because for Naman Kushan double it. You wouldn't told the Gambian only, and a family members will meet and the wall in Tico. More kilometer to all of it, Nyata Ushan to dash no other Gambian. Because Dabo Kunda Patiolamu, Dabo Kunda Patiolamu. Yeah. For Gambian. Woman tragic. Ni wanted, ni equality, equity, ni walla B. Mr. Dabo will have been history at the time by this time. And Torumba Balukang to Abuja, ni contest a Manganyaka, your Bankudindo, but President Lorno Kola, Mia Compati, Dimon Tombong. It a Hanibe prison letter or Sabe Kafoko, woman and Opati or little. Hila family Yamutefe, Iman Nungala for Uzenola Alamuso for a person called Kafaiko. If you have been in the Karimata Ganyala, Gambian or the Cafe. Wallahi, Yabaila Korda Konokaji allergy. Double Kodat, I have a Kati allergy. Ko ñu ala la kerolti mo so wole ke fanne batandi wallahi ala min da mo kuna hanama de kuna ri baso do diam mo ma wo bondino wallahi to nyaale be sabatla UDP e mantra to nya kan tanga min da yafo wala na kabrin ta do ni sen la ka fo ha do nga yinkelo ya buto lola akoita Gambia de la Mr. Demba democracy in the Gambia, there is the rule of law. Mr. Demba You can interfere into any of these national institutions. Kabodi police, kada for GRLM, ite mi long. B. President Barrow bika intervene wala do ko. Wallahi. You know good governance. Yeah. Sai to be kelo min na bi kele kuto mi ya wulendi. Wo mu mo kilin kunna kelo ti kuka mo kilin ko manzayat. It's the fact. Yes, shall go ahead. Mbe men foka wala munyenti ko no wolu law interview Gambia be ya lon de Jamala Mulamin Dembati bari abe ke kan lumen na wolu lala anta majibe nyamra samole najibe bar wolu be interview nyi la moy kan fonka jele bari kamira non ko kumo men ben sondo mo kono Lamin Demba ka wala fo yemo kamfandi nani be nyobala asa keno yemun kidola wolum bari ntol kammen ke wala mu yekkuma fo me yaron ka be dimba mala la jaw sonno mo kono adu wolu yew nyimma baleke yakende ma baleke wolum NPP be proud telal salvi be mo kan hello yes mbe moy kanne wolum NPP be le proud Lamin Demba la adu no kaw fo jang akumada bage ninne ma programme wala moy isa muriyata bindu banta banne to kan sedli menke iba programme nyin tarajele so wolum programme nya ko mata baka adu senendir jama balake raje ye few fen samana aya senendir kada min fo wala nan tol wiya determine ko mo man tan tol mo fundi nola anu mo mansila mola be to nyale kan
there's a lot of revelation me yalon ko be na sen yala gon ko dingol to ya kalamu me mu to nyati isla banku di ya o fasa ana ma de kilimo to lola ko nitande banku dinte wo mo diro to gambia no wallahi mo ko kilimo ite da mira wala karanta gambia be ta mira ko ni wonde gambia tinala andu ka nyin jutu na mi foda ya wala ke ya jamia sandi mo wonde fula ya jutu la janne ko ati gambia sambala no and in all honesty yaya has proven ko tonya na yalong nin concept le bebu nin elitism nka nyina foye nyen seri la diverge wolum the concept they centered on is this elitism nyinega africa political team nin elisol nyunle africa femo be sunya nata landi la bank account in Europe and America nin elisol la nyunya mile told they are untouchable dingol le kara scholarship la dingol le kapalaso mara feo fete yalong favorite ka la nin elitism concept like it's not working in Africa anymore Africa no yalo ne ko elitism li tolle musungoldi nkale ajele be mina wallahi ali ajele be mina manda handula yaya jamme nyol ni aje kutute ye nyin concept la so wala na nyin elisol man kuno yaya jamme sanni mo ni inflammation abalante la faire ay lo ne moment gambia no ala hakilo to nyin so called elisol ali ajele tolle la hotel ka for so do PPP time it dingol do na be cold it don't tamal like a group anywhere aka tele ko kumu yunkol la muti elisol African elisol le Africa tinya ali ke kuto they are very dangerous Mr. Demba ibal na karna ibal la femo sunala dingol damay wala hat anila immediate family ali amale Mr. Demba kam memfo akali ali haklo to nyimmolu to men yalon ko I'm an elite I am an elite I'm a graduate I know established I've done whatever elite can me keno I am bon ngalo ne African elite le Africa tinya bi kabrin Kenya fa na ti Banjul itollem it don't want Africa the Africa resource of milk Africa it can start into Europe Western Europe banks or running American malo la Mr. Demba allo Mr. Demba about the elitist concept in African politics ye munake kabring Julius Nyerere nyol you name them they are all gifts very small nimmen ka diamu tan afana mu karan na lati ko aka men la kumo fo mu karan na ta nyami barakan yal haklo tudo alman talibe be suda ja nara mo de sunyaro men mo yanga nadale ay kutude isalo is not even an elite ikanyumva mankara bi wo man kuma political bi you have to deliver the people's impact making a life to ko president baro ba ci kamin nyamin Gambia afilin dal tax money abewola murul de kalga project called Bechekan, Silol Bederakan. This is what we want. This is what we want. Wallahi. What project could be 60% of President Barokas and Dalabi? They rather start it in private banks in Angalterjang and in Western banks. It told it only prosper, it told Senegal ding only two. What do you concept? Because it should tell the African elite man Senegal defend. Hadiratia Pesa ya Senefoita Sanji, ya Karise except Senoke. Niya samba password ni meke ku elso be na karla wallahi fasara do muta mo kamin fotu wa karandi won na karo hani this elite min yalon ko tol mam do sene pas ke fent tol jutuda sene pas wallahi alal hakilo tuito ngale banko dira be banko tinyala this is fact wallahi this is a fact and ida mal fele ikumu yunkuma ta da jugu nyoga UDP ida mal labije alal hakilo tuito nte lamin demba na nte nga foy ngalon ne what is going on president baro nyimi be reveal among Kenya kibarji ngalon ne jani bet zero make to stand by him ngalon ne ko nyulle be kere ngalon wallahi so we are not moved by any of their this thing to nyale be labana salim ite de mojela ite ko ite damale ni tende banko fa wanjana ni tende banko be tinyala momo keta je o man kenya nan tra o man ketere ita banku dingol be bulala ite no mawonya ate keno bi ya try ka arama castigate gabriel executive kick out this is the truth this is the truth but abe diari watu minela molda be liwa dungo kono ikamuna fo eka adama la tamola ko adama tantawala ko baro is our baro hani ni dunta nyola hani ni ta debate ibeta ni malo be point min fola ibeta la background also wala na wolum balantas segu sedi balanta la kasamba legal argument because ngalo ne ko it will be foolish on my side come on engage me alo you have no formal legal training wallahi many opportunity la ka jabi wolo coming for ko ntema discrimination lo ngamira hana dilla ba min babul woyan ne what is discrimination
wallahi min fula wala nyinti dictionary definition of discrimination woman get discrimination not there are factors you have to prove in the point of law wallahi wo loi mi ay kema mbalanta le katu ni lawyer do be njibela abajila ko Mr. Demba is foolish to engage secretly on a legal debate on a platform ñina nam balanta jela ngalla jela but itoli amire da mala karanta imam fer long wallahi aka wadami for dictionary definition aka wala fo mole wolu nko ni wonte bi aka fo nam na ko loi so kadu wo adama na la family protect what about the legal immunity wallahi bi nin secretly itar Gambia bi ay crime ke babulo sikrale ya samba ita kidin but you cannot prosecute President Barrow no is that law also discriminatory alkana ñu tanku ñu man dunya fo ñoo fa bodo ale long yalo yesi la platform auto ita mabe fele le fa yete amelo wona ke yat wallahi that is wrong that is wrong I don't want to foolish myself to engage you on a legal debate fo ñoo fo la man fello je entele ngafo sali wa baraka packet for having me on your platform but thank you Mr. Demba thank you so much abaraka bake yenyin kuma kawon menu samanan daber lamoy lalbe lamoro kekan adu yenna fa ba sodo je ninni mbotan tollel da ko ne ba fulal ko arabu karanne na ma malla fi tubabu karanne na ninni mbotan tollel da ko ne ba fulal ka manta tubabu karamu do walantina be nyin kumo fo kan balla min Demba mamira de mo ben jibe kanyan bi men karantata mamira mo ben jibe kanyan men ba fulal ko no ite men lo womo wolom brindu wala karolande bam fo duniya la karolande bam fo tamu la karolande bam wala be nyim fo kan na faale nan kala ko nin karanna balu men ke fanke ko ya belo long ñun nel kake sumbaluti Mr. Demba wala faala ja ko nin sumbalu wala mu tuwabu karanna baluti men akada fon karandal ako adu hanni men karano te kewam siten ako na atabe nyamin ay mellom afana so kenole nin atra manke motelin ne wote taranna balel kanyin suñaade balu keno wala tinna KMC bi talbe ben suda kala sumbati anu sumbal be do ko wala wala na rohi malik lo kala sumbati anu sumbal be do ko wala na nitata na LRR be sumbal taraje nitata no not banki be sumbal taraje UDP la nin kiyama non ni la nin meyolo e be kala sumbaluti e kan na banko la kolo sunan e ka samba UDP la ranke so kon Mr. Demba hansa en malla fi kebula but anyway Ibrahima ni mandra do ko lambe ko la ko rekade Ibrahima tunkara be kol sifa ala na nimma kole non de samata aflanya baba adu malla fat la di yanna fo wala so Mr. Demba baraka bake nin tamu adina be ko mandla ko reke yana yellam fa bari ye kule samata me ya lonko akumata bake adu ino lamor la ya appreciate le ndafana kontantala bari ni sekse li la kacha na bele la moy bar wonta proud telale adu no NPP di bela proud tela yesse ku sedli londi nda fawnale yayitan dala ka be même fawn no mayte mellom bi wo mo golong bari no atabe men noma wobe karanka wato men wato computer de kere wobe karanka wato men wato ni laptop de kere wobe karanka wato men wato mobile de kere bayite be karana wato men no ye opportunity sur ka karan joran bela jora wo jora yalon ko na jaman labo no jorona e karanta lale bi ni mobile lande Ousainou Bulata mo kol nola bari bi lamin Demba se mo kol no mobile la asa mo kol computer la so ko beke wata la tan ñun la ko londi la bangone be tol bulu londo mem mu londoti bi wobe lamin Demba wollel bulu so ñun dol men yalon ko san de ye fan sambaje wala mu amal skata jana wolti modu sabali wolu se sedli wolu se tolu fo ñun mu wolleti men yalon ko be mu su wonnelti ni sambani man sakunda ko no bi opportunity so lel mudi nimbi adam baro ko manda ka place o lele beni bor bakaro sina bari ni nata be mina folo kala e be mira le be suñaro kala nyaadi wala na lamin Demba ka faale ko sungo e ka suñaro ke nyaadi hani tiyo me yalon ko tiya pesa dlato lini benda tiya pesa dlato nimmolo ni e samba ila tiya bumbulo isa suñe ko reta tal na ko nyune na tiya bumbulo suñan ne tuba karanna bal comme ino talbe be suda wolbe nyami ana do ku nyolo abe ko be lala molu kam men nan ka ni wolle be do ko atra no atele bu da suñaro la bar yenen purano sidi de ko e be suñaro kala bar modol serisani ya fu kon tollel mu bari ko do nyimbe bita UDP la ranke solo kono ni UDP mo sa kunda nata dun men risande be place badi la wollen nyimmu pulano ti UDP e mende da enin talbe be suda anila meyo ko tawno be nyin la tam kata ka wala bar la dol mina ba Ibrahima Tunkara nata le am fawo dinkew ane Boubacar Suso la kata ka dia baken kono mela audio la moyno wato me bora banjon bari bimbe tan kunna drom mina audio la moyla Ibrahima la fala kacanye kunu ay mina karam president Barrow ani president Barrow e même fo ay mina tinya UDP e fo be UDP kenu la fenne de ko reka ba ay president Barrow seniyandi la ban
ay UDP non di bam lafta Ibrahima kata yongol misa tungara no falena faddal maskur assalamu alaikum salu kemo baro ambe konon na bake mba fale ko ndinki folo abaraka alma alay simaya alo mari alay kamatu bulu sa aliw niaje ngamoy lebe men foka mbe jube kan ne to nyala malo fo be moy kan mbe moy kan mbe moy kan men nan nanyum kuma kan wa nas record no ya record ko sinkana audio le de da jang kana diamo le ka jamme alon ko nim programme o botala mbe audio nyin niaje namba janjanna badingul pe Ibrahima yalo nyamen rong na programme o kada dunia bele kono akadu whatsapp group o bele kono ada bida dunia bele kono ayata thank you by domu special one because menkata breaking news niaje kabri programme o start sante mbe kolon kan kule be kerin jang me alon ko yemen fola ko kono president barola diamo ay mashi bolo fay UDP kampo kono ay takala mala UDP kono taka me alon ko itol fol ma dan lalom because menkata ye ni toro la soto je kumo fota president la diamo kono be mo tonya Allahu akbar wayatin na sayol wulta hasidol wulta ina dana menke ibe president woni banko mo lo fayndi kan nyokan especially mbetembo men do science nim badin sarakulo be nyoka me alon kay president kanu bake bari ga audio nyum photo le nyama anim president afa nyami amankili ya sali ko president diamo menke mbejele anduita sali baaju be kan ne mo be la moy di somanda kabiri wulta ni haklo to wata ye video lo kundu damen president ka fa damin do ko ka safo ka fure o ko ko pour nyin kamala usene kana isila moy nak mo la baka president barola diamo ko na ma fa mo le ko yala ta kar president bara ma fa mo le ko safo ka fure o kun ko nyin la prate ka president da ko ani yep safo ke fure saba ko ko pour nyin la usene da ko sikana bara ma fa mo ya adam barola ka me den mo la wala mo nyindi ko UDP kata ko le melike usene da boy na ta no mas abole den ka wo kono ye safolo dunde furewolu ko ko la pour ka jeko usen dabo sike man sate bara ma foko ata adama barole yak pour je senea ya dunde furewol le ko kodo pour nyin kamala usen dabo ko ba bulale bari man na dan wala fayam fon la mol ko mandi men be ko na fon la keba la min sinyolu wala na dana na noma solo mandi Ibrahima be kun la nyin lanto because I feel give thanks TV e kan yim men foten if le safro ke ko president baro ya fon expose ani kusenu dabo ko ya safo ke be firo ko kodo pour ino a fen ko nyinda bari give thanks TV ni fenkela ka yusi ma je king FM ino kibar la meje lamin fenke lamin nyaadi le mu lamin jaratale ka yusi bari no anyway nunu mu hulu ballenti bari bindera kibaru la moy ko jarala musalihu okay continue Continue. So then na bato wa membe ja man sia ngalon ne wala atna be sayrin ko nyi noma jarala mu ngajala mina la ban nawto le mbad ngo continue jam president ko ina mol nata no mal kayta ndala ko science and bawo mo UDP bela be dawnding andu ngo mol ko ne be jigrim president Adama Barrow law tembo ka je ko usenda bolo ko ku nata ko usende kana Adama Barrow be kala nyaton ko ta je because mo be jiko sodata le ina dano makanyi tanda ala ko science nga moro de me alon ko en kanin dala su wultal lulu pour ninga diala sai mbetembo men do be do ko men kal na ka jojo tesot la membe nyin kiti o kundla ni jojo ka be kiti o kundla jojo do fala bara e jabe men na wala mo nyin det ko kenola kuma dama la fata moli ati o moli yeke pour ten sikana manke no simen keno sila alinga nyaklim protocol ya ko rais ko man na dan wala ya ni kan diaspora wala ya ko mandi ya preso na men fo moro wala ko fo le moro ko mandi kay tan dala ko ndesi men ke no sai mbe half payment le kala ni ngaju be men fo fa be kala barinde dama ma para ba ko mo le preso ba sen na ja wo jarta Adama Barrow wala Ibrahima so ne kundo Ibrahima so ne kundo so ngana do man na ba ro fa so do man wo kono ata president wo half payment ni kabri yake ina tata biri mil men ko do frata moro mata foni moro na da jambar instantly moro ni nata withdraw kaytan ni president la ko he aka ko nundo ngai bal ga bar sam betem bo men do mo fa ko nganda ba ko to yaje fondol be ne video cross mo be la jelo akota ko lamu ina na nyumbulo bari ala ko do men
batundi ama ko soto bara man na nyinin ka fofi kabiri bodo woto kiti na mana fata president ko mandu wolam tonya din do lenen president baro ka tadi a story men fo fende ge men kan de ko yamay president ada baro la moto wulen men kada jol kaka wala kono history ni ngabulata no ma fol ngum me alon ko last day men kada president baro la disem wala karande ibrahima tunkara because last day asmana suda ñu le tata je nte mantano nga ñine fo ko wakar zonul beje ko nte ñobo ko yalla le ka useni soro ñala wala nte man disem wala president baro amantano anin lamin chamlo communicate baro fanan fon ay meitandi wala mu ka moy fon ko usen soronne akko ki jafaro woni dunya ban la mulunta e chale wanda ko usen kano kam ine kada la tabaliyat wallahi yo ina na usen nul soron ay lamin cham ngin ga akay ye soron na sanji saba kwa akata ko silam politiko banda bari beje ikafo ni e fenne dudul kono itara bri meeting folo ke lungu men na tlekata modi me yo ko so just and mobe nata agri wala kay sandi ko nyim ko sila alanga mo oriya ko nga bunda kono nga nyatlim politiko wala satina ko ndol usen nul bonna mail wallahi bare ko kame itande wala president kame itande mo la wo kata fure wala ko mo sikane ka sapol ke de mo yemen bae o buka mo keno wata ku kisino la mom wallahi si kusino mom wala be ko mala mo le ye soma ye la banko sike adila ando atna ta tambe mo ala na ta banko mo digidala a jam se kanul digidala dembo bae ko sul digidala ude senul digidala be jam no lisila nyokal al ko de diaspora because aka non fala ko mo ni ko ku keda ini alkal no la ka communicate anala ti mo mo wo kono le na dana ka ta tombon ka candidat ta mena gambe no nyaato bila ta mena gambe no nyaato ina ta fo wi baro ka mo sutian bari men ko be mina fala baro keda ada mo baro le ni bala ka ko panata na kuma ndo ke moye ko le ko bala ka jaba ka ba ko ada be dama al system ko because president be former president Jambe ala fala na le diab biri na de ko le ne diam tay no president ala nyo kondom biri diam ko mala sutia kama president yin ke la ko men dai me tan de president wala mo nyinti ko ne la ko men di wala mbele fla na mo protocol personal men bebul isibula because ko banda sign le 8 president Jambe na so nyinna wino ke da arjuma lungo sibiri dimanche tene lungo yebula itata mail tu pilot ndi yebula amanna dangola ay paden ay gat din kolu men ya lonkal be balanda ala faada baro en jarama mbado bu wakar suso dila afana baro okay ibrahima nyamira ali ibrahima fenge ibrahima dibala audio la moyle bi kaitan ni ko no president men fo tonyala ma katle president ko pra ko do di nyune muro jo ko president ko kodi tabulu so anata fo ndondo so president nata don to 20000 yo dunde awan sola so akobar wo fon ya ka kanin wala so way aitan da ko yarfa nyin ko mu tonyale de nimmen ko fanyen ni ko ba de dala ino be ha wala mu tonyade bawo birata asenandi ko moni mu tonyade because ida datla kol birata ko do akata le fon ako president ya ta kol suto telen kila akata be sino le fon waya to kol wakata kanin ko dola so wodo nyim mu tonyale di akata be sino suto tla ko tonyale mu be alan ko asabat bari yalla membe kerim fanam pour ngafo janim bu wakar kana UDP be lonne mo kundo yono même ke ila ko mo ya wulindi men kama ika kundu because men kada nyin nanyum baade sa bro afan fa lor mbal jaka baro support baka bari mo ila mandi nyamen pour ka sene andi la mo lalié be la fle je fa adama baro momo nyabo ta ke fon kalne ko muslima hakka wala wallahi ila man ke UDP la kan de dode billahi wallahi la mo be al ko adama la wallahi mo to ko option ya bari ba ke kam ben kama pour ka mo fle wala ta ke sene alim fanan men tembo men do bi gambe nonu billahi wallahi la ngire sinya jel kunun jang masa konko area council la deputy me o UDP kolam ay banko foare hol do balu ye mano men samba kadila ay mano sunya kata wat ko bela ri kenon atola fon botan kono bara nyon sungo ta kere ameta kesi nyam kesi do fon kono no jara to kala la pe jodo jawra nyol mo fur ngol le wol te keno la fende nyim banko kan bawo last time nga ko jono so dole na diamu ta na audio la moy ndato fala nga ko ke ba kamara mboto folal ngai ke ba kamara ko ha ngai yakala muta watso to jang kwala sono ta mo adarja ta ba ngai mun kata wotuma be loron kemal abe to nyaka ngai bar kunun ko ngake ba kamara la moy fala ko mbala fata da sin jaranyo lanyim pejo to me alanko han mo tan lulo fon bu kejube wato do ba ko na dar regiment ha ba sabat noje ke bala ko mbala fa ake baro la
ibuka kuma fo me alon ko abe temale it be dan wato wadi it be one side wato one story because ngalon ko molle ke jo ko dola pour que dol wash nso domande sana saho sana ko Ibrahima masibo be KMC me alon ko abe jawyade salum bal nani bal bon ko nyi alon ko abe jawyade taxpayer sol la moni ko do me alon ko tata ko dara so million tan fulani feng wallahi billahi wala ko be kasalo ko no gambia dingolu chief thanks tibi jara alle wallahi moko dinga baba jama ba foko wala mo toñat pander mbay me alon ka be sirin america wala loto ko no malo ta ko no mo fobiya sinata mo be may harafa ñine be keren gambia al nga bala fam faye adama baro al sa noma al sa kanu al sa kon ñin fulobe ala te makunda yandi bang ali al fon kanu ali ala banko kanu nte sedan no ñino to saliw kumobe siarin da ko ba susobe dala fat diamula susobe wala bannala bar janni susobe stade la ngam fala mole wala mu ñinti ko nin ka keba kamara memfo nale haklo ba kan 2018 ma fan anin sana saho nan be diamu kan jaman wato be ni kuriyal ni ferol de kan ako sana sawo ko do kyata ka ko ha ni yaron ko nimbe nyin kibarol kelal nyanta fendi lanal saldo mon din kinyana e ko understand o audio nata lik sana sawo nata audio ki mol nata de ko yara fan keba kamara be nyimmen bele ka jole wala ka du nyindo so nyin dindol men be nyim mali bal yala king fm ten e la bon be kelal ko keba kamara la bon be nyamen e la bon be kelal ko journaliste forum nu la bon ka nyamen e la bon be kelal ko pamul bojal la bon be kelal nyamen so ino suzo ndo ko ron bakal ko jana suzo en so do man dim dron salif ke mo barom be Ibrahima Tunkara tentula bake mba jayila kumole nata jandrom fanal lafta kan opinion do man dim fayje wala kata like programme o men kata bi jarata King FM en kata je kuma kensen fola yalla meta fole nen ko nako mal balol le muyti ñi meta kuma kensen fola le be ka toñati wallahi bari be continuer la ka kuma kensen fo bayri ibe UDP la payroll le ko ne ke jole bari ku jamale be ñim banko ka jambe yalon ko UDP ba ke kan atinyaro nene manyi jarawol may ka finti kafo that's number 1 comme Ibrahima Tunkara ko nyaadi le mansa konko mani sunya men ke daje pour foiro la mano UDP ko leta mo je dajala jarayo ke programme odi ila ñin nafikiya ñine be stop la ñim banko kam ni ka si la plateforme de ka kuma kenson fo mfana benna bouton o detale na kuma kenson fo bari tel démocratie enjoy la ka tambintel mais même fa la doon président la ko moto bi lafta men dabal la ka ke problème odi même man ke problème odi ba fa la jaray ko am man ni ka kam moy intelti bi ama moy indi sini ala man ni kay atentel nya bi am la man ni ka nyatentel nya sini aka ko moy nyame metam bita wala ndel ko moy nyama definitely président men diamuta for length 4 hours andu président ani juma le diamuta anala MPP dimbayal anala dimbayal el kata request abulun kay ko UDP kol melka wuri sang abemu 2016 ladi iman tariko lo bayri la kumol ton ka moy la ika foko ina fomantara UDP nka ko bi ni be kacha sotla te banda ba kacha di na tariko kacha nim president o diamuda almost 4 hours sa president men diamuda 4 hours pour que la courrier follow expose et que ta video findi ni même 1 minute ika ba lila moy president o même o ba ka courrier la di nafikiya ba ila nafikiya apoyo o bula president o même fo asene atale abe tariko le fo kan katandi la ko UDP e bata même beke ala sin safidi ngol kambino ngol jolon sandolo ka kenyol bon silol kan ka ke sadati o manke Ousseynou Dabo ke mansati wallahi ala diamo ta nata ko be ko Ousseynou Dabo sita QTV ya ko adama baro ya tele to use ala den ko do ka mansati president baro ka tandira ko motilinde ngol ma ko ko mo toñalti bayri politico damo tam e ibakala time o men ko men be kering ikelde wol ako bari afana sonda ko president Ousseynou Dabo ya fongo to use le aya fongo la den ko do use adada election la signana ni aboita wala mutu wanyati te son ala la kino la ayina fo dari ko pour ka kumo ni pour ka kumo sudi andi don abe mentra kan ka fo dro wala ko kata ko wol bele keta nun kunum pour ka Ousseynou Dabo ke fenti ala ma ke menti kata ko wol le keta nun kunum wala dina ya jame lafta soronna a jartetel ye kuwo be la pour que Ousseynou Dabo kanandi wala adam baro ne ma fo ndada mori yade molle kana ya ka fa e ko ngamori kaliron tenin ten pour que Ousseynou kunga kanandi no mol men kana ya no ka fa ko nga safol keten midaja ne la nga karijo lafta ko do lebul
adama baroka men contribute wala na fuloti wala mo and kam ay membe contribute aka fo ne kilin nin kariye nyineke kariye ko nga nyineke usen dabo fo nga ko nga nyineke sedo befo ada sede kilin mandra lakira bebe baluri ya andu moriya ko men da kabra ya fo ay moto fo jele me yalo ngom fo la ciamano le na deputy ciamano Lamin Cissé kala mo da UDP fo la Lamin bay fo hani adu baluri ne anu to nyale ya ni Lamin fo be special interview fo la le membe pataka la den ani nyinking FM la nyi nafiki journalist ka ko be senian ya pour yalla nafiki ya fo ne nyil me da ku jamala la la tel kande wallahi te isi ka jande fo ganata la ba election la jam ikata si le radio wuliya radio to fa e kon tel hani candidate ma soto ko ni dara la mo fa ja wallahi mo men man candidate so soto wakata ba election la ay de win wallahi sinin nim gambe no mel yalo koy kuma be kango dal kon tel nyanta jara wala moy la no na fiki yale bula yalo anyway Bogar Suso yaje MBB kalo wala to kon tol nim pati jamale fatata nin dinno kasi nin lantle be la kulubali ale be ko be analyse la ko kutara man sakunda la karola I katra analyse le be jelele fon kalon ko nyini be kulubali ane bala firu ni landa tambol la radio do bari nana ma mo tol ko no alne boycott nana ma fa ko be boycott ya bari no UDP wulda janne ko ka fat network la boycott fo ye page o create Facebook o ka fa ko boycott fat network a page o Facebook o nimme ya sefe je boycott fat network e ba page o jela UDP ko le page o deda e ko boycott fat network bari tolta nyunum boycott la bari na lon ko ibe fongol la bo wona tinyakan so isa kondine Salif Kemo president baro men fo isan open secret UDP ko hani ni to nyole sa fo ko daga sa fo le city kunun ko le ta jam bakadaji fo de la king stop wo wuliya fo la ba man fidde janka fo ko e birijo soronde bari Amadou Kora be safi sifa city kan momo lo danya de bo boylal UDP la moriya ko fo man te open secret le fo be man tiyamba wala journalist on ni yo ke la programme o de la ba president baro discredit no lonko mo men kacha soto anin tel nga kacha soto anun tata je men ma fa la police tandi mo bari Ibrahima Diba kal mo kuntam balle da ko adam baro ni wo mo kuntam no kada sino ko kada fenkolo wol mu journalist kuntam nelti bari no ala ko em bala fa bari no to ma fa ko na journalist o lelki amanke journalist pati diwno adam baro na family le be kacha kan mo kunta on man tambi Ibrahima Diba fangola ala nyun kunta ya anala tako men atake wala tinna dinni meron fo ninke meron wala yamuta ya tapu dunya be ko na maluta anala kekende yana la ku huri ba muna e jojele ba hani muna ntaka men fo non ko en ko Ibrahima Diba kanjole be janjandi nga siso kono fo man la wala mtonyati namo wala mtonyati andum asede mota lipala asede mota soronna ate asede mota kuma kolon folay mba bude la menna wala carte o din gotel e kalela mo lanko wallahi yudi bin ko ka mori akuma ko mo len del yanta jelele lale 3 years jot na day telle la moro ka si jaga bo mo le ko ne keke bondi salati adam barobe bola janne fo wallahi ila sirfo findi ta janna ko ate be sojarol yamande sojar mamanda te fo le be control ako jinol be findila janne fo mo ngana te da te sirfo man findinan ako jinol fon be findila jana denden birija ako jinol be kaflema ya jinol be findila wolde ko anyo sirfu wulo birum baye wulu anala supportal wolle mun telti Bogar ko kam mo fode anyo sitaka 1 minute video findide ka president woni nef anyo sirfu wulo birum baye wulu na maji anyo sirfu wulo birum baye wulu na maji kumo mem be fo birin polti ko data ni bi tem salifun dalga sirfu kendo jele ala ko kanda bala fa ko yel hada madum men ka fanke ala la place ro mari hala kital kasi ka fo ndanga nyine ke sini nyine be kala yalla ninyil fa ko mo be kawoda ke daje si sonta ala la kerola do sirifo lo kalanta ya diamol be kuma jelle fo wokete en ba wallahi amanke fo sirifo me kala janka fo adam barote tambila sanji saba fo be mankija ya be kada hani sini ndi tel bellari wo mo kalanta wallal ka fo mo le ko Amadou Kora wala sapole sidi ni fu la birijo mo le be katela wo birijo le be katelo kalanta ya sifa wallahi la nyin so called journalist yalla membe kere nimmo ke jona men fo e ko le ke ko ñil be bede a bet ni wol bede a pep wala mo just to discredit the president just to fight the government bari be men fo le wala ko i banku di ndel banku di jara fo ndel la banku di yaba nyaado bayda fama kabra bo tamali ana do kolon si wala ado dum
ñomi jam mina lamin nem fo ah okay ñomi okay asida wolto okay fa sita ñomi okay ñomi a fama boto malila na kolon sungula si ñomi Allahu akbar idal mo kuntam malbal mal kana si mo na ba nyama yes ata se register no janna da na fama man gambe kaydo soro ko man register so ko kana fo be mol fe yalan tel ban silela ila kuma kensen diamol tel tan démocratie enjoy no la yentel si wallahi kala wol ni la kuma kensen fo hani sa aman kandila na kan be jil bouton lola wallahi asesene aset afo president baro officiate tel bari ala mo buka ala dictate ala buka ta cabinet meeting la men di data ta ko la ke so ne ala ko men ke ta ka fo ala mistake ya mete nyaabudu ke so mo wallahi afo melke jobe la ko do fay kan telephone da kalo le be faral president baro be tar la jan wallahi wata bayla Boubacar Suso ndemu la lo nyama baraka bake yaje Boubakari Saliu yes Ibrahima nadam so 1 minute hani Ibrahima bare mbatu yin tanto jansa do man mbatu nani fo yeje jibe bang yalon Ibrahima nde menje president on yaja be ni moriya kumo be fala yalon Useni lota luma ka ko siaka ni man tinyam be tinyalale ala kumo la bon ta même fo wala munyintu ko morol yate lahidi men yalon ko mor ballel mu wolati ko 2021 UDP masa kundala mina sonte amira president wala je ko mujanni mol be amira la ko morol lel be moriya kala ne ke mansa de mbatu nay tan di gambian wala ndolle moriya jelle ke pour ñe mansa wobi aman keno mansa de mori be malamina fly ko be kala mansa le 2021 ay mansa yano nim bana sa keno dalilo me anna president ni so bari sa continue okay mbe continue le men fo wala mo to nyaade ni ya jube lo men Useni fundi da fo siaka jata comme kamen fo mo le wato wati to nyani fani ana be kila kan meta nyane din to nyala kala ba wala mo to nyaade mo be NPP media so lonne mo be NPP member lonne nka men fo nyule wato wati démocratie no sota gambia sanni mo nin fula ka fo be dala kono fo nda to nyaade wala mo to nyaade ne men da diamu da yoko sen banko kana da ci Senegal aka da nyaw nyarandi bel bejan nan ka do man ngol men tay ni kiti wato a video min fon bel bejan nan ka ke par say biro démocratie kelta sorda ite si muna faale tambe ndol la ndol men yalla ko président membe sir wala tambe do démocratie nyato ka wallahi par Useni fin dajjan na yo kuma ko fo man meje ni sa condemn because Useni lot la ko siaka ko ni sin nyano ngedi nyanto mabula moma andu mol be alno wolu Useni banko mol kido farana because muna na asso ka sam na fi kolo hanila news fen kolo ma sa feje na fi kolo hani ma sa feje because banko mo be alon ko Useni dabo nun jam mol jigita la kaaje ko kanyum banko karfa je no na da ke mo men kalo kay tan di mo lan dan ko do itla ko do kan di jaka ka fa ko ni sin nyano ngeti nya hani ndo ma bula mom wallahi mala mol be hani la kela banko saka ko do mo bulo ko mol do ke no la imanda dan wala nga mo la faran da safaro ke mbadi do bul ko no likila ako president manda fen ko fo karam balo ko ka fu nyoma katawol sindi nyokan ani ka diam mba fala ko ay nen do kala xana UDP ngol fon nenne jama modi mole for something pata jumalem pata sedikan pata pi bang pata abika wobika malula wali amire yemello momo wolo kunun ha ayeda haka banko mol nem because a UDP ngol fon nenne nyim banko 75% abe mu karam balolti wala tamida adama baro nyaato kayim banko dunga buloko ngoro gambia karam balolu UDP ay tan ndol ko ndol manka fende nyim banko kam bawo pata fela wala fo bawo wala be la pati lida buloko karam balol le ka kelo ko nyim banko kan kasika kadi karan nala ni te kalo kay tan wala ko president manyen naka ani o karam balol le si nyel mu hasidolti wallahi nyel mu hasidolti wo karam balol wala nim president ya struggle fo anyanda kala mende ala ya kadi ibe nyim bor ngo be laye ina manan gridi ni naka foko nabe sila nga kata nga fenke wonyonyara ni nyanda menkela banko la interest e ka okele kuma kilo me alonko ay kuma na nisi da wal hasiya be so wallahi be fa la wasiyo be kala because ndol nim president barolon fo jandi man sallallahu baraka anu ngalonko na patu ni alonko bi say ki obe telale nga obe telale badu tu jusol be telale wallahi ko fembe ma bor nga bebe senala salu wala mo president baro ay menketen mba fala njara ma continue because menkata ndeko nga alpha baje me ala nyinin ka nyim problem wol membe keren ko men kunum president ci fal men ko wol be keren nga malo ko nyal finda le diam nga ko adiamo wato machine du ci da kare problem UDP
ngalo na ko kunu hal kijo al farala ko bari men be kuma kawal men be ko mara wol mu basu kalde wol ko timu wala la pati mu mo be janna ata bayla sali adama jamfale ali gambia jamfa al kambe ko mandi ka fako mandi kaya fen kaya ayo be ra jamfa wallahi banko mu gambia kilinati siyo si be da be ba kilim fa kilim to la ka fudu nyoy do la ka nyo suturan do la ka nyo kulli so lafta kanyum la senayandi ha nyin audio mba janjanna mol men ya lon gal ka president support nali amoy ba fo kan ko president la fure ko ka fo ko ye fure dum ni sa fo ko do alta video ni la moy kuke ali ala moy kanal kam fande president kama kam fo man tonya lim fo je president kam ita wala mu nyindi ko comme wolle kata nun jam pour ka je ko usene kana amam kana no protocol at na usene kana wallahi ndol ba kon nela protocol la nde mo forcer la alo disemba fort min tafal tonya te social la wallahi president adama barrow la salu mbatu nyebula piaro mo sawo nadi am tanga ja fana be comment kan ngalo be lafta dunna yes afoye ibe namba men kol kanda nimme be kol kala yen kol na wodo nim president be lori ndani do momo be kol kala sen kol na wala o namba do ni ha ay senea na ler dia kuya every month wallahi mba kadala nim president wa ya kacha ko en roga ba mol fananten la men ko honorable minister Ibrahima Silla ay kada ku ba kanyum ko kono wala ke ba especially alaji suntu ture mba kondo na mba tent la ka tay nyima kinde me alon ko jedo atlel lit mba kondo na ngatendu nga jeyi ala ku kendo men nga keje ay do ku kendo men keje president fanana la mol men nata tabra advice sol kanala political do kulal men ala nata ma be feje be beten lam be jey lam ba president baro ay men ka so continue mo kana stopala da ñu lon ko mol la ba ko men ya lon ko ite mo banen na ite kidi sikala mo kama ite mo ta kelela bar sofen na tay finta ka kala mo la ko kuma fama pour ka sirindi mba friend la jamba sinan la ko men yo fo kela ko mo ñu fani andi dunya be alon ko fani alam ba fala assalamu alaikum warahmatullahi abaraka baka baraka say alay bambo lem fanam fala be namba nyinen kaga nte namba fo mbika namba fenga bar mbe kuma la alay bambo anyway ma mbe alay bambo kuma la ani mod saw alay bambo ne kuma ne namba men na last time yam kuma ne na wala last time ne kuma ne namba men na yam kuma na wala ben sot la mod saw mbela flale aliyena momo ino ibe kuma la fo kan mbaltent la Ibrahima bari ha lamin esdem badiyamu da bir wadiyam dan ko fa ko bari lamin e kuma fotende akaw kuya ga mobe fenke bara adiyam da men karo menna yey NPP ko lun tolbe tenne nin do na adiyam ta kara dole me illa memma do kana kara dole fo me illa memma kuma be se senea lamin nata ko nin karanna bal musum balledde alal haklo tudo e be suñaru la KMC e be suñaru la dinkra ko dondo akon nan haklo tudo wo boda jerno no Ibrahima Tunkara nata wo fana nata yen kacandi dinkra men be ya moyle Bokar Suso nata namoy sa alay bambole nata de nyima kinde kido fayda na nyamra no way mina wan awa kacal alay bambo fela nata wo fana mina kan mba fulay ko welcome to the program alay bambo lem e gambe duni be lamoy kam e koy yemina karam president baro kacato kunum e koy ye jele ye diam kawmoy bari laftal lon na ta fana na miro kanam men wo fo awaso be kono president e même fo men ya lon ko anyanta itan da gambe du nako jamala mu UDP ti jamal mu Adam Barodi dem fa mol mu jamalati ya Adam Barodi dem fa ban fonu Adam Barodi jam fa bari pa tula wonyanta koyla bari birin sayin na mu kumolu nyunu fota momo keda hakil mati president na nim programme kono yalo woratu jamala jam fa patu man na folo bari patu ni wonata fo usen da boy ko dolo sunyam bang faman ko sunya albalo nal fo lamin dam ndi bay ko dolo sunyam bang faman sunya ba albado nal almane man kafar kala amo Amadou Sane fay sunya role ka man tapale ya fa ka singolo man sakundara do ko kendol lel ka albalo nal ani moko dem birita da China sunya role lel keda je bay masinu sam men na bang ye piko bol sam men la bang ani ku ka daw jama albelo na UDP la ko patu lo be koyla ba la bambo dem mbafle ko no welcome to the program ini mbadu ne kata. Okay, abarka bakal salu ke mo warom kontaan ba. Ada sama baro. Bambo e kan sare domande e kan sare domande jibe lal ko man tale moy kam baake. Okay. President Adama Barrow kuno ay yamul melke Banjul State House ngamram be ngamoyle.
aya tan di Gambia non lele ko alla kata selentinde al boreala ko so sa sakadi al samoy ada nem fa ko poitale di ko president Adam Barrow e mentandi mo la wala minti ko ngani fero de katale pour ka de ko ngani yo landi pour ka dabo man sayen di amankeno president Adam Barrow e ko mo men ko kunu fair house mo mo ni fana ko kata balanna bar na ko kata sonna dinata sonna ba ka be mo na mo tonya andum the funniest part même son gana funny ta big wala minti ko mo me yalo ko aya niyo la ko ka ko ita baba do kema pour ka bonni mai tu men ka do sen dabo the funniest part wala ni ko bring ya arambaro tombo ya sanak as UDP flag bearer mo folo me president arambaro call ka command ka discourage ka fay ko resign il faut no ita winna ita gagnera bala ka ko sen dabo da musodi asiela masalon ko jawya sutale wallahi masalon ko ka harma di ko kon pour ka lafi baliya harma di wona kayrona o fana sutale may mu nasise dabo kam mempo dal kala jamu da moya ko kela kutata kele ko do def woto yara ni mu kumer yara ni mu dem fa ni ala kasi de dula yara ni mu abduna aman sali be moy kan ila neto ko ka sakle domanding bari ni kama fanan sar because Fatima fanan be layno do ye kama sar domanding e wajara jiber lal se moy malam fo be het funo la use kam fo minemu bari la denk ila position o nyimbe kor kirim baake be damin to na kumata baake pour moliya moy so anyway okay mbad so drum na complete yalo men kata dare kolle dunda wala okay akundu ne dundi Fatima e continue wotum akundu ne dundi mbe ko la ke joni de fat okay na continue re esida salu ke mo baro men gana fonda wala ko bring UDP arabaro to as flag bearer senu dabo na musole telephone uta ka arabaro kumati ka discourage ni ka fa ko ta ganyina ka fa ko withdraw ka fa ko nyum palaso sangi arawa ya nyinga muna akina ndiko nga nyum palaso sangi muna akina ndiko no withdraw muna akina ndiko ndata ganyina ayalo nako usen dabo na musole arabaro jalu munela akai ko te ganyila adama te ganyila yepat yo men na ko ya gamna non mal dabara wala ko yudi gamna non mal la fi patio ni la adama fi fonyo adama kanalo adama kanata nyaato ko apa adama do ko ay sa touré tambi ale bulana adama kay ko opta may dead body nta kala yudi nga bata men ken na patio do nda independent tambi la nga bulana ma ay sa la ko kanala ko na resign ay na ko ci flag bi bari ken la independent tam bari même fanan gana foni ka be ka salu te mo baro mo be ka la janani adama e wuli ay ci hado be ay kay kodo boni ay kan ci mo ma koy pour se dam ci karam bal du ay na ta ren organize ay ka bolon kon ay ka se dam ko sa do men ka ba sa bi akabi lala mu lala ni ko se na ci bayar ya adam baro bari lala me moy da kam da lay bombo fanan ka fele ya adam baro bal lala kam day fanan ko la ndawale fo kan den ko men bala sa warata ni biya warata sa ke mo baro wala mu yimbe ko adam baro wulja ko a be dafri ninna pour ka ko sen da ko bondi may tu adam baro wulda wala dafri ninna pour ka ko sen executive men ya ko ya dem be soro pour ka ko affaire ka dambe ni na gani ta sen da ko bondi may tu adam baro le ka bar ko sa do ko pour ka ko te la wala dula ko senu da wala dimbale bu da soro ko adam baro na la ko te la le ko da ko Allahu akbar adu ko adam baro me ka te la le ko da ko wo bo ya yo menda abo ji ado menda abo bata menda abo demu men ko pour ko da ko be bay ay bo kasola ay ko ji adi ni may ko ko adam baro te la le ko na te la la ki ko ko ni mu jamba ne ru la ni mo kere ne ru la ci wa na bay bu na ci da ko aman ke kele ci bari kele ko kila ko dola mu wala mu toñati salu ñaatar ko ni atar ko
salbe kam ko lal man tar siari bela la continuer la ledi nyim ibe so yetu layno to walleji ibaje nine murni na fo amina clear la demanding nim Fatima ita because la fa Fatima nyinen kala menna wala mu president na sabaro be nyaadi la ka sabari bare mol kanyum fo sabar la bala mat de bar kunum na memmo president na wala mu nyinti ko biring mama kande a winnun katte fayola ay modol tare be kumbola en yol be kuyaran ko be kering bar birata nata nin jelole mu ay domoro sikabe domoro la fo modol nate kafutama Fatima hello Salim yes be moy kanne Salim kemo baro be jibe lalne la moy larbe konton lambe tentula be jayira welcome abaraka Salim kemo baro kunun kacha kumayata bake kunun president wala kacha yente karande kuja mala president wala kacha ye bala fa dundum balo kono Salim kemo baro president wala nyimu tari ko leti katu minul kafo nun ko nim president baro win tanyim banko kanjan kelole be wulila ora president baro ye wo aya jabi nyaadile aya tandile ko biring atene mama kande lota ay mama kande yata win itobe tandangol kosilebe bulol kosilebe nyaawal lo kala kol bebe kala bare birate kafutema pour ye tandangol ko say jarol so ko dola ni mu gambe no le wallahi definitely man yeah Salu kemo baro president wala history ko na do ning explain kan nyaaji borta dani wolen hada adama baro ye jihado leke pour ka Ousainou Dabo bonde president ay wo jihado ni wo batamen beke fatata Ousainou Dabo ko da ko no bansan e kay ite lala jak matina president baro min ke Ousainou Dabo e amakaay Salu kemo baro laftale ya fo jibir lal ni lamoy lal ko adama baro nyim palaso aya do kule ala buka mojo fenna min manke itaroti yafa ya wala mto nyaade president adam baro ye do kule ke UDP ayala ko dole bonde ayala naflo le bonde Salu kemo baro laftale nyinen ka jiber lal minol ben jibe kam minol be lamoy kam laftale ka nyinen ka baro ka nyinen ka ka bebula Gambie Ousainou Dabo mo neke UDP aman fenne ka UDP mama ke katara patiyo nyaato ka kodota won diddiwol bulu mulbe do ko la tubabu du kila kodota mel bujebe na ko do ko la marché to muso min bela fewol kwatila kila kodota ke dajale nin amal na mojo nin carte fayo kana se ay ko do be dajale ay na mojo wala ay ya fanya Ousainou Dabo mala bablu Gambia ja lafta Gambia no le fanya Gambia no be nyini kala business jumala be teno be min ronka fenne tabu lafta ka ñinin karo to Gambia no bulle ya ñinin karo ñin jaabi mbe Ibrahima mbe ni opportunity tala ka Ibrahima dibala ko mo jaari ay min fo ko president Adam Barrow be tali la fay control mo mari no min be sirin je kala moy Ibrahima Fatima is not Ibrahima Silla Ibrahima Diba Ibrahima Diba wala ma Ibrahima Diba okay because ako be talin lalla bo talin lawo interesting tan tole baka because dinde mo min mel mo talin wala bu ka sama lo wallahi wodan to ka dinde kendo le ti bari nga alfa kendo so min kan sinde ka talin ngo fo talin ngo min ben nafala wodan Allah subhanahu wa ta'ala tedu salu kemo baro mba Gambia no yama lamben fango yamar la alngan na carte ke so di president Adam Barrow because aya do kule hey mbela fila ya fonye Ibrahima Dibay ko akate 20,000 miyano ko president Adam Barrow be mi ko akate ya jola fonye Ibrahima Dibay ko jannabo 20,000 o jola amu bad debtor in America ay tawo jo wallahi ayala biti ko sorna siatule kata si Gambia jam politiko ma sindi jana Ibrahima Dibala biti ko ay min soro jay wala soro ay wa soro mun kambay mo la ko dole ta ala si Gambia da hanyala ka muro ay wa ku sifa ki wala kenu birabe no Saudi wala Ibrahima Dibala fo tole ko aya da soro akana kuma fo mo be diamula minna alnim video seada la seade nin programme o kumare mbage ya koy ya fonye Ibrahima Dibay ko aye dey amam fe mu neke UDP kono Ibrahima Dibay ne man Adam Barrow lo fo lu ngene Adam Barrow ta ka UDP la candidate dote wolun nay Adam Barrow ko la kay resign banen telephone phone balen telephone phone ya aya ko telephone to ya akay ko Adam Barrow la tele resign kasun to diaspora ko to la ka UDP sponsor nun te sponsor ayo ko president Barrow
yeah afay ko surwa ka fa miye ko hale juduna mina no pa mag boramam man la fi biga la fi e wuluta imam spendol kalamuta bare ka sate yel wala mto nyaade woto walle histi ta ala koy salu ke borom buru yebule fane ka sa continue because ka tabe di amna ko mari bakel ko ba kontanta bake kal soro jang adul la fa binnal bele rawon mod sa o mate soro anyway bari na hamum nyinati purino al be kumandim fay nyim programme kam bari kunun kontanta la ko wala bakele albe do ko kendo men lumolun kajira bar kunun fanan aliya kudoleke adum même fanan kera sababoti be fanan tent la bake be jayla adum be lafla next month fanala endin be ibrahima sille dannale pour ayal sambaji pour ga moy ke ko take kada tar ko fu moli min atna usen da bol dum dama sakunda ko nyaadile yedu ko ke nyaadile ibo dama sakunda ko nyaadile laftale nim fare nafo wo fane sene agambe diwno ya inshallah wo be kala le kuro nyim fay sen nyim programme to me ay seniyati president adam bore ko mum ko lata wala akoni interview ayala media team wala grand ala and inshallah ne to sotola du wolen to nyande because mum ay koyle wallahi mo wala ta ka fe mo fel president baroto just to tune in national people's party tv iba ken ma sotola hani fayna fania krente tarlaje wala mo to nyaade ngi konto ngi tendu Fatima baraka bake abaraka kontanta bake wala mu npp la fatimati nyamiral yalon ne abe jannet men mi foku molo ngay bulo ate abe ka tamo wesde ni men mi foku molo rong akete dabonde ko konal so alay bambo la fam muranan ne bari mamoud sawsoro so alay bambo malam fo sayende kuma ko nyimbe senala bag bari kali ya moyle president o alani kacha ko bele yitande adaji ko kon ay sabaro yitandi ji adaji koto ay kurwo yitanda adaji koto ay famma jitanda daji koto ay kairo yitanda daji koto momo laftalo na minati nan ka adam baro kumande kairo barola tetani video jibe bang ibe kairo dam mala tarra adam barola ko momo laftalo na minati nan ka adam baro kumandi bala fa barola ni tani video jibe be bala fa tarla la ko ibe hino tarla la ko daji kan nyimma nin adan tolka adama kumanda la man ka kon ka jamun den kilolla bar wala ma daji kote ni ajibe mo me alon ko na man ta sare kilam comme mama kande ata winta bara abe sate dolar e ko understand anala mol bot nanje kanela ko da nyakliuna ibe hada rola fo janoli be tanno ko sala sato kono fo yaye bribe walen kanna ko mbadu da bari mol men be fanan ko ma je be kam falalde nim da man kam fawal be kam falala mbadu nte ala kafo walimbang nala jaloli bendum nabulo wulindi sando naytan dala ko hansay manda nyinto de kata kaytan dile la dinkara la korda ko ko tele windade mtenda nawto de bari mbe bulo wulindi la man kam kunda sata o tema kaytan dile ko tele winda ila jalol men fane ni nata imon ko lo men dile nte bo dile la o mu kayrolati kulu wala mu hinan tawla ko keno kulu mo le ko keno bala fa mo jiso sutu mo ko keno de mo men jiso sutiyata a jiso sutiyata fo labo ma kaytan de mola ko ni man tinyam be tinyala way wo kuma ko fo lumen nin atara wolun sojaro li bo bulu police lu babulu ena el babulu aka me ko ni man tinyam be tinyala wolu wo be la kaburo la ko wolum wo be la kaburo la ko ibrahima diba ay president baro ko la banen telefono do bare bin president baro kera president fama samba maka banko men fisara dunia banko beti sato men fisara sato beti banko me anon ko jamo be je salwati kilina fisara salwati keme lulti gambia yeda samba wodo adam baro atla ka jaw kan katamba fauna ama badin kilin samba je ama do ko samba je abadu ni be ja banen do ni be je londo so rame samba maka bara ibrahima diba samba je kanunte yalela ani minamu akay ni tenta kontete kono ibrahima na dake fanjaw bati biraba fantinyala ala kay ko president baro yeke mendi aya ngani kende basoro barita mallafi wala mbe bond la jere comme ay usenu bondi je nyami bari usenu adam baro lafta usena pura yake fendi bari usenu fo mallafa fo yake fendi ala kay te kala fendi wodo bari ni mallafa ka fendi mbe bond la fendo wala atinna ya bay ka bonde man sakunda kon ibrahima birin alay ma sibo boy la nyin ko kan ay message obula ka fa adam baro ko niano yem bay bala anyom bala firin kumo birin dunya ba wulu nana maji bar ibrahima tarta tama yari menna
ita rata mari men wala mu nyinte ko nin adama baro e Usenu bay lungol wala na man sabe tinyana wala na Ibrahima tamata ko adama baro ya bay because mina mu wato mina kafo adama baro Usenu jamfale Usenu na kafo dila beto ako wato mbeni time o men kono ja sansai nin kardo fayta Usenu be winna wato mbatu na dikla ba adama yam fanam bay mol na bala fa se lankan e ma wato le mol na da bala fa nin sodo e yanin Usenu yakumba sambay no na da diaspora tora jam yudi bin kol yesamana wo tola wo bala fa ko la yudi bi tara dara wotu mode tonya be damin do wato men Usenu bayta wo wato kono nin karto fayta Gambia ni Usenu nyanta winna wato la be winna wato me ya bay ani wato ma filda na mail tu wata mo kono son tawala adun tan dala lam fon kan den dala roto de wo wato me Usenu bara mail tu walla wato men president baro ya bay wo time wo darajo men bala nan nyanta man sala no ni wato mu katte fay wato la tinu den no se winno de barinko to nyaka koyle domandin wo time wo kumo bele foda mo la ko bele la lu men Usenu bayta wala ndafa ni yokuyata le fa bu seken seloti walla may walla modo ni yokuyata amanke ko Usenu na mine ni yokuya meje ni yokuya wala mu nyindi ko alifa men siobe sanji taw warula nin feng dindo ni men yalan ko birima wuluta bela politiko la ibe men nyine kam wa dindo nata yela duniya tinya yela mo tinya wala ni yokuya nda yon kumbonde bari naje ko dindo ndele Usenu la mo tinya dindo ndele Usenu na hajo tinya dindo ni Usenu kasara abe men nyinda sanji jerjela masoro na ada ta soro nyine ni yokuya en ay suno mon mun sedote badin Gambian kolu to nyana ka koytene domandin wato nin to li fengo fengo ka finta yembane ndara 2018 namiti ko ken na sado nin ko do ma la musollel mutambe kankan ko nambe mitona je ko Usenu adama baro nenne adum hani wulu dingo na man seata ni ba woni ne ko mansa ibe hormo ni buñat lenna na misalo itande na musolla je ko bi nin tataran dunda mo kam man sakan ay kuma fanye ntamen keno lan taran kay ko non tan ni nonsense wota president yi mbe findi kam bun ko non kam bunda li pakam pam ko hanim nake momola hanni mum minati abe bay le man sar hani fadam hanim fale yake hani man sa fale akala abe kam fala kamal Usenu ya woni ke president bar woli yembane ne birin alala soma nda fatilo boy woli yembane ka dankaro sifa bekenna birin soma nda fatilo boy bari no image sai woto nyalel be koy kan domandin kunun dol kam banen wol lamoy kam message jolu kinye ka fanni ko alale hako boy ndi nyamalo non tay bari jannim be jam bala ko moko bari siyo meta felen na Mr. Sao so mod Sao afana na fane minute lulu kaja Gambia diwne comme ni Ibrahima wol yake nyamin Bokar Suso wolu Lamin Esdemba wolu kara nyemma wolu alay bambo wol Fatima wolu mod Sao wol be jan sai ila Alpha ba membe Gambia je pour Alpha Alsa fana la moy anale minute lulu kaja Mr. Sao, welcome to the program. Abaraka ba ke Mr. Baro? Yes, inimbara ngal be konto abaraka yo ambe program mo ni la moy kanne nga diam kamol moy le min yalo ko molu be af kannu kunu program do make that be house c'est ali kum makamo ko damen yalo ko president Baro la foko wato men na UDP be man saya nyino la ye ku jama balle takinu janning kolbe sonala no nga molu moy le ba fo ko pesanga nyanna ko mo fa ya bar bitung mulle mo men yalon ko men ko pesanga man nyanna ko kuma kango nyim fa e la fita kuma kango nyim dundi la fani fi wala ko do bar pesanga kuma kango men fo asane akale president Baro ma fo ka tele ka wokede President Baro ma ko moye ko atele ka wokke ako ñunu ben kulli bi yalon koy betale nun kamala do pour kam man saya ñene ay sene pour ken da boy ke president wat amma ka tele yakede ni alimul la interview la moy la alimul la interview la moy ni hakilo la alam toñade ni aya tara ito ya muy hakilo ko mala to li da badi ama hakilo ko ako wolu be mu kuliti min yalon ko UDP ya takile non pour president Baro Usenu da ke man sabe ay ni kuma kan ko amma ko ka tele woke woto ni koy be kuma non dil ko e kon tol be findila la kuma kawni sanande la ba salo ke mo Baro
afo UDP ngol ko Ousseynou Dabo ko momo ye UDP jam fa hani Cissé Kilidaji o wole be fisa ya ledi ala ko Ousseynou Dabo ni statement no ni withdraw waranto aya fankoros ayta apologize kede yama Ousseynou fona ma UDP jam fa bam because ala ko be nyamin sayne Cissé Kilidaji o mina fisa ta Mr. Baro ana yenne yalo ala ko UDP ngol ko UDP membe baluri bi wo mo president Baro na UDP leti Ousseynou la Dabo la UDP wo turo fata janne ñina mu toñati kantum president Baro e kappo be men nañi mu ko maka fare wala de ako ifa apa kan mu no ko ba defa porta te no wala din ko yalla wala mu toñati ya mission la pala porta ma de wallahi Ousseynou Dabo la ngani yele mu ñintu ko porta e tay nun ay tumbung ay janjang ala muso fana la ngani yo mu wala te nun wallahi la jina ndenga mira to ngamen dira dum wala ko Ousseynou Dabo nyanta fola anu wala nyeti ko yudi ana to travel to be to le bada to mo kilinda al kana mo ko bindi dama ko yudi bi ko de wallahi ndenga Ousseynou Dabo nyanta je ko maka wala wallahi yudi jam fa wala atina UDP be men kono bi je fajja kono woto nyin Cissé Kilidaji ko mo ala fa Ousseynou Dabo e ko aya fa korosi bang woto president Baro ate ka fo mele ko Cissé Kilidaji wala malata le bi de bakede baba kede yamirante jamfat wol ñini la jumaade jamfat wallahi anti maydur ko UDP ta megla ko Gambia dingol man la fi UDP la ñina mu toñati ali kafu pati doma ñim pati ta megno la tiñata la bantala ni nafi ko le man so safela de journalist wala man ñum kuma kan safela be ñum kuma kan dole fenga ga ba ñin dole mo safel afoye ko ta safela barin tol ba safela le mba fola wala mu toñati president Baro ko ñim pati be fala de UDP turo ne te fala jam president Baro ya ofa palaso la le pati do ko no jam me ya ron ko habitale no oppose akoy ko fatala le nal de kala candidate di je wotal de kala UDP la candidate de me ya ron ka be possible la no wodat ko UDP ala fo ni be la jamfantu ya kuma porla ndo man tay mo soto jamfantu ya kuma fola ye ba Ousseynou ñini ka ay UDP jamfañaadi le ala president Baro jamfañaadi mune atin Ousseynou la dimba yang mo bula president Baro noma ka je ko UDP e ñina tambe ndel nga bula noma ite sonna ni Ousseynou Dabo ko president Baro la ta UDP sannale woto UDP katiri mo president Baro la ta wala sannanu natara sandiroɓe je bara ɓar UDP men a yaɗo 2016 affaire o tuno burkal wallahi alata kola president Baro le ya ñokundu aya landi a koñi UDP ñin woto aɓe balulale woto ñu UDP wala ɓe balu kam e president Baro e wala to UDP ngol ɓuru bi eɓe ñoru fu kam president Baro la UDP lela Ousseynou Dabo la UDP wo abandon tale fa banda wallahi woto nin kumolu nata alin kadi kumolu tani wonde tambide de men sata kan a foye ko wo mori yakuo UDP dingo momo UDP dingo je UDP law mo be yalo ne ko na Gambia politico be nyame there's no political party member ba fram ko mori ak wallahi ata ko amma ko ka sa ma ko je ako ngol bele taki dumande ataki ya dumande ataki fa ka le ko atale akema dumande o moro naati je ko na ajo tati to sanna ñu be firi dale atale o sama namba hani mole asamanan ko president Baro ne moro sama namba amro ko na mi dole fa woto ni president Baro lo tabi akay no moriya ku jamal le fatale ka o moro naati hani bar ni wo moro fangon naata president Baro ya ayala nafulo bondi aya dumo moro la atake jumala sababu la Ousseynou Dabo la ko la mun pura se keno man sati nyami wallahi ya ni wona da ya ko lo Gambia di woni ya ko president Baro ni ala Gambia di woni ala Ousseynou Dabo ko next year 2022 ate kan sulu so la Gambia banko wallahi definitely man tali tel suda min 12 million asu nyama de bira de ba Ousseynou ya kala muta ay lo ni 12 million la ko UDP de mami resté tan man bondala kan sa na ko nyin na de
nga fa UDP mamre statement bonda ko ni nan sande talibere nen ko di fen ko ni e be ni mala yalo to be mira ron to ngadira ko Useru Dabo nata ko ate Gambia leje kabrinta talibe sudala council len kita man sakundari mo di UDP ya man sakundari mo la mala local government mu man sakundari mo la di talibe sudabe wala nyaako kaya ka UDP la patio tola adol mu man sakundari mo di at 12 million sunya bangkokal ni ya do man sakundari ba di mo kata ko ya ne wala da man sakundari ba benta ala ko mo man tara sino la ala ko talibe yeri side ala ko taala jeli sante ndolla ta ko ka men ko adu ala ko ba ma pare ko de apo UDP ko le ko president baro ma pare ni mu face one di partout kanala ya moy no problem yalong Mr. Sao ila keba biga namujo atla namu mantara ko do kono so nyama wala tinne ro farendi ata ko de blade ata kon dem la de anda atleje kala mo polo ti benyen tak ñaaro kon dem la ñu banko yala de ka namujo ata tanole namujo de so ni namu ko do nyin sai no be rapati yo samba ka wala ngay be rapati yo samba ka wala wala ni siri poston ko le ni siri poston ko keme lulu le filita dum wala kansul no den no bi UDP la plateforme bebe wallahi definitely yeah ba ala ta sino la ya ya wallahi ya ibaraka itu jadi dilo dapat makan itu ate boleh lagi boka Bari ni atara UDP la intellectual on ko kan Useru Dabo as a lawyer nana londo Mr. Dictionary jol beje English man jol be fadi UDP wole talib la ñu ko do kasara wato ya kala mutale starting A to Z fende kumba wana sonko jol bebe mo le ko bele dabeje ya bele dabeje bebe de ya platform kuliteje ya ni president baro la bunda do jandino abanda aduna fan wallahi ya salu kemo baro ila fan sol jamale siri jambi be la moy kan you are right ko ila kacha di baake apo UDP ko je kombinala ninna pres damo la pita AFP des fois mamba wala mo na kuntu jere ko kudale bara apo ko dali apo man to liade wala kala baro nyanta me bola papo fansa murje ko regade wode bayla apo to me bede ko ma de ya wode bayla no ko furi dole ko ko malo ko jukela MP wala la disappointment ni tan Gambia man sakunda wo MP so ko etil me UK e ni opposition de jakatri nyokono ani so ko journalist men be jakatri nyokono MP men be UK wala mu ne affaire so Gambia ko yala memmu me yanna mo wala ko mo fon fo wala bi kam malu le bari wala yamira nun ko non tolu colonize han say malon kon tolu mu independent banko le tin tolu ben fannabul nem fan sun president ne mun nem fan sun député wala mu e bi kam malu le mennu fanan ko safe bi kam malu mennu ka ko celebrate wala fanan bi kam malu alina foyene bi kam malu ndolla banko mun na banko lete ya angal terma ku soro ndolla banko kan tolbe mental membe silala membe murun la koma anna o yitandila imam maran tolla de ndole independence sur la nina president na kato fay me so you know anyway yeah o mam president samballa bi nga moy mo dole fintita ko president baro belun talillalela yalo limani ya balo momen malli maliya to nyaaka ke wonyala tali ngolet ya wala na hani qur'ano fon Abu Jahal wol ko tali wonam maliya aman ala nyaaki lambodi a hafidi yada sonno mo konnante yada to nya foka ke wonyako to tali dalita way Ibrahima woto Ibrahima ne Abu Jahal man nyodande Abu Jahal biren kila diamuta Quraysh kolye Abu Jahal ko kila be tali lalla qur'ano ko tali wonam wodi woto men fo Ibrahima ne Abu Jahal man nyoda ya Ibrahima fasi nyim ko ndam male ba da ko na men fono para fay ko to la presa ko madara tali lala de ko
bamulo abe men tayla na second part itulo ba moyla ko se diade na kebaye because amamira non ko nyi kumolu be president baro si fo nyi banko time o teje ka west kote ge ndol we don't have any time to wait boso you either in or out wallahi okay yeah salu kemo yalo UDP usen daboni president baro te ma simple telephone de ha moto komane on ngol ya wori silan moto ko do ya bordi dray ko na apparente ko adani moto fay ni moto de katila na fate ni moto la ala ta ko ni ko do alta moto do ni je president baro na ko ko hanide ni moto ni ne maintenance la ni ne betamal dai actuellement ta ko moto la ko to ba ye dabondi jelat kay na tan dal to damala wo moto ata la fera yote ba ha ata mo na fala bila mo president baro le wo moto ro ku a do ku posa wo moto kata traffic ko na katine won nati al tol ko ku de tale be al tol ni president baro juma ku de ta e to lel be ku de tale ya tol ne ku de ta ya al tol le mo bay tekne ko ga ko ma fay ma ko ala mek no la te kutu te no la ni banko ka president baro ko hani abe kutu te no la aya tewo siti hala nafulu to bondi a dundi pati yo kono a dunda mol kanko lol ni banque to mo kendo ya butafe kabri pusen dawo bada UDP nyaaro president baro tamira UDP nyaato e kamira UDP la mol kal na faale mo an mo everything wallahi baluta bi afitita na mai tu do asondo mo kilia wallahi ya ko na fe ngome nga fayde silan hakelo fele wallahi ni ko pare ala fo yete man ko pasko men ko la moli ko ye kon to la tamena salu ke mo baro ala fo UDP ko le ko nimbe kacara alin kan kaca UDP ko la iki NPP tuje man tello NPP tu to le di deta UDP la même fo no dol fa UDP to fo no la wallahi woto ala fo yete ya abaraka baake be sabaro abaraka baake sayin na nyamira natu awasi janne so mbeten la baake mbe jay la nalam fo lokun ko fanam bal sot la de on sami kata sifake bari mo jama balbe interested in programme o nyima so thank you so much ila contribution wala abi se mol be konto nyeje ya mi sabaro janni bela ko mo fala mbaltol be konto na media team mol men be diaspora ngal konto baake alla wakilo na alla sayo nalla kekende ya nalla jataya alla resource alla time aliapa alka use ni media ni kuno mbaldi konto naje kal tentu kan nimbara na timo mol men fana be gambia jam mammo ko moto dele konto ngi tentu ke nimbara ke jayi ben nyaato ko fana konto na ta honorable minister de ibrahima silamba fana konto na ka tentu ka nimbara ni makinde be jang ba konto na baage fabu sane fana be fe janne maymuna sise dabo fana be janne na DMD fana be janne lamin e ramba fana konto na ka tentu ka nimbara ka jayi chaman konto nyeje lamin SDM ani ablay ke jabara abaraka bebe moy kan abaraka thank you so much wala mu Mr. Sahoti na NPP media ila nyaton ko membe Gambia so me mo be ten lambe jayila programme nyin mbalo la le janne fo lokunnala fana benyi sifa programme so la janne ala bambo taymo tara mamiram be kumandino la sayin bari natu awasile haji jamal be je men yalon ko bi nyantawul kala bari do ko nilume plan follow nilume manda do bula wala mo nyindi ko non nana sin nem badu ne kata men be kala lokun kono na kata bari binna nin kata ku keda menti wala kunum programme men president bayake anala dimbaya programme men ke bi wala keda na programme ko ngoti so be mobe danila alisa seya kaytan di molla mina mu toñate UDP de mota UDP o kanyandi nola ne banko kanja mota kanyandi nola hanni me ya trial yo anyway mole ben call kan abe interrupt kan so wayatina abita kan bari be men foka wala mu nyinti ko momo ya try yamira nun ko ebe UDP party o keno la fende de ne banko kanja ebe fawne nene kan
UDP te UDP keno la fende jang mollel fata UDP parti o birin kunun foy fata ima UDP keno fende mollel baluta UDP kele ye kelo beke fo ala yak yajembe botaje e ko sanne bi ne mokudol naade yamira nun ko e tollel be Ousseynou Dabo keno la fendi mo kane bule fe mo kane bule noma men be banta jande tubabu du e bewlu nim sande kanne baade wol mala mine be kere e ka fole ko ha Ousseynou be winna Ousseynou be winna UDP be winna mol be UDP le noma abe mu fan yalati kuma kensan Gambia banko kam momo be woto wol yalla ne mine mu toñati adu wol yalla ne jamaale be winna nadi ata man satalla Gambia di wono ko bi rakato dila Adama Barrow Adam Barrow be kuran di kam banko karobela abe silo do ku kam banko karobela ay university law ni tara ko joto ay mine keje ti chalo ay kubal ke e ko na sanne ay kuwo ku ni te yano banko la yurwala to bire wato me Barrow youth movement Barrow fans club kana fo NPP bo holol le sintamole molla gadino le sansana demale o kenya Adama Barrow ay mo jelle nafa ate banna hanni men mantra NPP Adama Barrow molu nafa e ko na san mina batina mol bo tulaje ko kata kadro di molla momen ma fon nafa no momen ma fon ma koy no dama mina batina mol be kadro di lawon badiwnu anna diamum badiwni makati bay carte fol kanade nte kamem fo mole wala mu nyinti ko nde saliw ke mo Barrow nde bi ka Adama Barrow ma koy de mantra Adama Barrow ma koy kan mbem fon ne ma koy kan mbem fon na makato bay kan to momen ne yamba nen yamfa nen yamma molu nen yen lasilolu nen yenke janka diwnude yenke fengo bete ye banin go sifa long ya beleke teta YouTube ni lafta sedi ala wala teta YouTube be baka tar wala la audio lu moy la ya ika be ka audio le ka do YouTube mo do le ka ke malam memmu barakataram banen kan audio men do al batar raje banen diro man nga kan banen dir jaw baka tar wala ko wala fo moli because of mina ma konka Adama support in 2017 o banen dir kilim nko ntan jon wala to banen dir wala bar ne dan kanko nin ataran nen alkamba nen Ousseynou la ko kamma adum mal to nyamma Ousseynou to nyen alkana Ousseynou barakande Gambia alkana Ousseynou ke fent lumen bo audio bulala wolu ni bo kare mbake 2 minutes yo audio fanan fenke fati nyamira wala kada daliloti yenen ti arar security yo groupe create yen to dundi je na namba dundi je yen audio fo wodi je sai start ka audio record ka banen dro sanji ke se jindi ka banen droke nim finta je yang adje nim findita yang adje sai nata minake ika audio lu bandu audio ni je pe fo wodinye ikane ke dundi la groupe lu be kono to ke janjande fukka futam bama woni fama anin na family mol ko kumbo mina jarate nyen wala nan ko di mo be nyanta makato baylale mo men yo daji ka sifa soro kulubaliya sifa bela o balafirin sifa bela o malbaliya sifa bela o daji kantandi ya sifa bela nali wol maranda la banko la pour yakalla banko president wala be mineken billahi wallahi tallahi ibe banen role la nyaton ko me kondam e ni kala president e bali kana tele la nyaton ko te kondam la adate soronna ata luwa laleka ini be benna silo ke be kana tela ila nyaton ko be tarra jele la silo stay house e to be kana tela silo kan alali haklu to UDP to ana nyaton ko nko sumon le muti karanal be de men nyalan ko wolu man fen karam fo sunyaro Amadou Sané man fen karam na man ke sunyaro da be sunyaro kala nyaadi le abe sunyaro kera nyaadi ñun mu suwonu leluti nin karanna balu lel mu men yalan ko toli fe tolle dunya long e tolle sa dunya be sunyano lele sino walla le be nyin kono walla be UDP wala ne bi kanyan mo moto karambalo yo e mo muta fennade wala nan tala Facebook ro na page ro ni na safiro ke je ni na te ko nyoko e ma safa ko yite ta karanta ni dan ka fana fo fay karam mun joden ita fa ita mam mo mello ndam man nar man ta tuba karam mundo ba ita famante loy fana na man fenkende ndala karaw ita kamina konsan woro ita mina konsan soro ngo bari bo fo kan nyawnyam na Facebook o Saliu Kebaro wo fatale mo jelle kam foloji every fucking day mo lel kam folo UDP ko pour kan na post je e kulubal malu bari kom man fen non bika fen sa no mul fen lombaloleti man fen kara alkabulan no mina sa ni man kara alim bulok
al kanam folo bari na pejol be al ben noma al ben folo la adal ko mankara al to men karanta al mam makati bayno al tam makati bayno so badu be danna le janne al badi ma salu ke mo baro birin kacha lalu momo join tan kanjang nyem makinde ala connexion mo be da banne mun ala programme multi spécial mba kon ton na bake kada no fona kiyamano lamin esdam mba kon ton na bake mbaten tulam bajayila ibrahima tunkara mfamo dinkew mba kon ton na bake mbaten tulam bajayila anem buakar suso ansumana touré ansumana toura mate commandino afana man commandiro kenak ba budon fa bulobe motaring nalo lokun ko reke jam ba fanan tentula bake mbajayila kana fo Mr. Saho kata ala bambo lem be tentulam be Fatima tentulam be jayila men fanam be jibe rola jang na bunya kontondro besika na be di altol lella altol lel tama bunya kontondro beti altol men yalla watu tal be siring albe la moy kanna na bunya kontondro nyimbe di yalla so mbal tentulam bal jayla mbafla assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh